Bien, je vous remercie. Si vous voulez bien descendre, donc vous avez du travail, vous avez des films à voir et des jugements à porter. Avanti. Je m'attends à vraiment avoir un jugement sur tous les films qu'on va regarder et à pouvoir euh, débattre en fonction des avis des uns des autres. Euh, bah, au début c'était un peu flippant parce qu'on ne se connaissait pas du tout et du coup euh, pour se rencontrer, pour euh, échanger, on était un peu tous timides. Mais au final, euh, comme on partage la même passion pour le cinéma ou un petit peu pour l'italien, euh, bah, on a réussi à échanger très facilement et du coup euh, on a à peu près tous les mêmes avis ou en tout cas on débat euh, assez bien euh, les uns les autres. Donc je suis dans un lycée littéraire et je fais une option euh, cinéma audiovisuel et euh, c'est comme ça en fait qu'on qu'on m'a parlé de, du festival de Villerue euh, et je me suis inscrite euh, comme ça. Och e Schüler aus dem LGE war an der Jury présent. Alessio, du bass den eenzege Lëtzebuerger, deen hei am Jury Jeune mat dobäi ass. Wéi ass et fir dech, mat Leit ze dinn ze hunn, déi guer net wëssen, wat Lëtzebuerg ass, respektiv déi éischt Kéier hei zu Villerupt sinn? Also et ass scho witzeg, et ass cool d'Land ze representéieren an ze weisen, datt mär awer och présent sinn. Wat sinn dann iwwerhaapt deng Aufgaben? Du bass elo Member vun engem Jury, dee muss deliberéieren, dat heescht e Choix treffen. Wat muss de maachen a wéi fält der dat Ganz? Also wéi gesot, mir musse 7, 8 Filmer, wann ech mech net ieren, kucken an dann ebe mat Argumenter an Table ronden zwëschen eis Jurymemberen ebe fir ee Film decidéieren. Wann s du elo kéints eppes hei mathuelen, wat giss de soen? Wat huet dech am meeschte bis elo markéiert? Giss den anere Leit uroden iwwerhaapt op Villerupt ze kommen, sech dat Ganzt unzekucken? Wéi sinn deng Impressiounen? Also hei ass e Punkt wou d'Traditiounen ebe gemëscht ginn, déi lëtzebuergesch, déi italienesch an déi franséisch. Et ass ganz gutt gemaach, well et si modern Filmer. Ech ka mech erënneren, e puer Joer hier sinn et Filmer wou zwee, dräi Joer Ënnerscheed haten. Hues de schonn e Geheimtipp fir eis, eppes wat der elo speziell gefall huet, oder wëlls de léiwer näischt verroden éier dat de Jury deliberéiert huet? Also mir kréie gesot näischt ze soen. Mir hu bis elo och nëmmen 3 Filmer gekuckt an dofir ech kann nach keng Konklusioun zéien. Alessio, firwat hues de hei iwwerhaapt matgemaach? Also et ass eng Opportunitéit déi een net ëmmer kritt. Et mécht Dieren op an et ass eben eng Experienz déi een net verpasse kann. Wärend dass de Jury Jeune italienesch Spezialitéite genéisse konnt, hate mär d'Opportunitéit mam Oscar-renomméierte Realisateur Alexandre Espigares ze diskutéieren. Dir sidd dee jonkste Member vum Jury Pro. Hutt Där vläit iergendwelch Tipps, wéi zum Beispill fir hei de Jury Jeune, wéi ee sech an e Projet lancéiert, wéi een dat Ganzt soll ugoen? Also e Film maachen ass relativ vast. Do ginn immens vill Themen, wou ee kéint ufänken, mar dëst, mar dat. Ech denken, wat wichteg ass, ass op alle Fall, datt een ni däerf aus den Ae verléieren, datt e Filmprojet e kollektiven Effort ass, net deen eenzegen ass, deen d'Decisiounen trëfft. Dat heescht, et muss ee schonn op alle Fall en Teamplayer sinn. Wat ech jiddwerengem géif op alle Fall rode wär, eng Kinosschoul ze maachen. Ech sinn do an der Realisatioun éischter esou e Quereinsteiger. Ech komme jo aus der Animatioun. Kuckt vill Filmer, also du muss wierklech passionéiert si vu Film, wann s de wierklech denks, dass de den Job wëlls maachen, just well s de wëlls berühmt ginn. Als Realisateur gëss de net onbedéngt berühmt, et sief du heeschs Spielberg oder James Cameron.